Leej twg xav paub lub neej ua zog mas saib hnub no rov qab mus nrhiav hauj lwm dua na. Tsis nyob npab neeg lawm thiab, twb txiv siab mus yug npua lawm na. Leej twg nyob pem tsev no xav paub lub neej ua zog no saib zaj no na. Saib nej thiaj paub tias ua zog zoo li cas no. No rov qab mus no mus pem Haj Nuam lawm na. Dab laug ob leeg mus pem, rov qab mus pub npua lawm pem Haj Nuam. Ces sawv daws no mus thiab xav paub tias peb cov tuaj ua zog nroog no ho thooj li cas no ces saib mus na. Kuv tso peb cov Hmoob tuaj ua zog no ces peb ua li cas thiab peb thooj li cas no ces nrog kuv saib na. Pem no yog kuv dab laug mus ua zog ces ib leeg ob lub hnab li no ces taug kev xwb. Tam no wb yuav mus no rau tom Kuab Lum Na, wb yuav mus tos tsheb tos mus Haj Nuam. Ntawm no ces khu vwm koob ti xwb, ces wb tsis muaj tsheb ces mus ko taw xwb lawm. Ko taw li no mus txog tom kev tsheb loj mas mus tos tsheb tod. Tsis tau, lawv hais mas lawv hais 7, 8 triệu tab sis thaum kawg ntshe tau 4, 5 triệu xwb koj. Lam ua xwb los twb ua txog tog ces ob peb koom no ces yus tsis xav tso na. Tas dawb xwb ne, koom ti mas koj khiav tas dawb xwb los. Koj khiav ces lawv tseem tias kom yus xav npog me ntsis cov uas lawv khiav hnub ntawd rau yus xwb no ne. Kav liam tso yus khiav dim xwb los. Lub pem no koob ob pluag. Pluag hmo, pluag suab. Yeej tag kas thiab lawv koob ne, tag kas yeej ua kiag 12 tawm tsoob no ne. So kiag 30 feeb noj mov koj kev no ne. Ho tsis tag kas mas thaum 2 teev tej twb los thiab. Yus mus 8 tawm tsoob xwb tab yus tag kas pheej xav kom tag kas haj yam tag kas mas haj yam nyiam. Tau nyiaj dua tab mas ub sab neeg phem ua nyiaj no. Công ty cổ phần Thượng. Yog nyob sib ntev them laj ntshe saum tub them. Tias kav tsij ua, ua tsuag tsuag tej hnub tau nyiaj no, lawv pub sau no coj wb mus liab nqaij os. Kav tsij ua tsuag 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 siab ua tej hnub lawv sau tsoom nyag tej no coj wb mus liab nqaij noj. Nws nyob Hải Phòng yog los nyob Hải Dương los nyob Bắc Ninh? Bắc Ninh ze na, Bắc Ninh qhov ntawm rau nram Hải Phòng, Bắc Ninh koj, nyuam qhuav yog 72 cây xwb. Hu maiv wb nyob tsuas nyob ze them. Ntawm koj ces twb mus txog nram, yuav txog peb lub, thaum peb ua tham mog. Thaum peb ua tham. Peb nyob dhau, nej nyob Npab Nees, nej nyob dhau ntawm peb ua nrad ne. Nyob qab Hà Nội xwb, ntawm peb Hà Nội 20 cây mas. Ntawm Hà Nội mus ntawm thành phố Yên no rau Hà Nội 20 cây mas. Ntsia ho no mus rau nram nej mas nce toj ho Hà Nội cov nqes hav lawm. Tab koj mus ntawd tsheb me ntsis. Muab koj maiv thais kiag ntawm kub tsheb ces mam du taws yus moj. Nej cov twb kawm tag li thiab na, nej thwm heem na. Nej twb hais tsaa kaus ko nej twb thuam loos na. Twb tsis, twb tau muaj npav twb mus tau. Hà Nội no. Lawv cov neeg koj yog neeg muaj nyiaj lawv siv tsis tau nyob tej hauj lwm no, lawv rov qab mus lawv tej hauj lwm ib sib sib xwb. Lawv cov muaj nyiaj them lawm coj muaj niam tuaj du li ib zaug thành phố Hà Nội rov qab ne. Koj pom lawv tuaj, lawv tuaj tej no lawv kam nqa 10 triệu tej no, yus nqa 1 triệu los 10. Kuv mas yog kuv muaj 10 triệu kuv tsis tuaj, kuv cia kuv 10 triệu yuav mov noj kuv pw xwb. Muaj 10 triệu mas kuv mus ua plob nas plob noog los ntxuag xwb kuv tsis tuaj koj tej no tab kaum cov muaj pub zos thoom na. Txog lawv twb pib teb tag lawm. Ntawm peb no muaj cov iab khoom iab muag iab khoom iab muag xwb tab mas ib tag tag kis twb mus khai báo y tế xwb. Koj tsis khai báo y tế mas lawv tsis pub yus vau, lawv tsis pub yus, lawv tsis tsoov koom rau yus li. Ces koj khai báo. Ua li koj neb tsis mus khai báo y tế tiag. Yus mus yus xwb os. Koj tos tus yawm thawj, koj tus yawm thawj koj tuag ntej tuag lawv qab. Yawm thawj koj tsis yeej kua tos yus. Lawv twb pab npog li. Kuv mas kuv nyuam qhuav pib ceev siab kuv twb maj mus khai báo y tế tam sim mus kaib li kuv kaib li tiag. Poob koom kuj lawv coj mus ntaus tshuaj tseeb nkaus ciaj. Nej lub ko koom tseem mas tsis txhawj tab peb lub tod koom ti niag muaj maiv nyob ntawm qhov rooj es koj mus txog mus hauv yus iab muag iab khoom los lub maiv yeej npov yus mloog a. Koj txog no lawv yeej nrau lub maiv yog tias nhiệt độ bình thường no rau yus li os, ho koj lawv iab muag mas lawv tias nhiệt độ iab muag no rau yus ces yus tus npaum pem yeej muab tav kawg ntawd xwb. Ces mas mus tug xwb os. Ua ka ngas nkawd ka tias na, nkawd ua ka tau nyiaj xwb no na. Ka dej ntshua nyiaj na. Ka dej koj yog lub caij, nyiaj txog lub caij pw tsuag. Li koj tias. Noj tiag na. Noj tiag, noj tsis tau, hais tsis tau lub swb, noj tsis tau yuav tuag no tsis zoo no. Txawm tsis qab los qab xya ntim xya ntim mas yeej txhob pub poob no. Peb tod nyuam qhuav muaj ib tug poj niam twb tsis tau twb tsis tshua hnoos nqa nyuam qhuav tias ua ntsis diam diam taub hau no nyuam qhuav txog no qhov rooj lawm twb tias ib khoom no npaum pem twb tuaj nib tau ntshav tse npaum pem twb ntsib ua twb tsho lawm. Ua li mas nej tsis npog kuv txais laj. Nej hauj lwm nej tsis npog kuv txais laj. Ua seb kheev lais.